Nitubatangiira muno kuhuliriza Iraka lya Bunyoro kuruga kuno mu diaspora, hano mu TGM Radio. Nitubatangiira muno kuhuliriza Iraka lya Bunyoro kuruga kuno mu diaspora, hano mu TGM Radio. Nitubatangiira muno kuhuliriza Iraka lya Bunyoro kuruga kuno mu diaspora, hano mu TGM Radio. Hello, hello, welcome viewers and listeners. Niryo Eiraka lya Bunyoro omu diaspora. As usual, it's Caroline Ajuna Kibuka Atenyi, the host. Ninyenda buno kubatangira kiro kinu. As you always, the show will be in English and in Runyoro, the language spoken by the people from the west, from Bunyoro, found in the western part of Uganda. Mutyo nkobumbagambireyo, this is Eiraka lya Bunyoro. Hati ninyenda kubaijukiza, last week we were privileged and honored to have hosted Caesar Kajura Akiki, who really did a very good job for us, and he played beautiful sounds, and he was with his music instrument, that is the saxophone, Yesere Omulere. Hati today with me, I'm privileged to be hosting Some of our beautiful and lovely ladies, amazing ladies within the community of Bunyoro Kitara Kingdom here in the UK. And they are both, we are privileged that they are all both here with us in the studio. And nibaija kuba nibabazaho ebigambo bike ha topic yaitu eya kiro kinu. Hati ninyenda kubaijukiza, as usual, you can call in, you can join us on Facebook Live and all our social media. Eiraka lya Bunyoro brought to you by TGM Radio and sponsored by Bunyoro Kitara Development Association. Hati ninyenda kuba n'obugambo obwo buke, ninyenda kusaba aba guests baitu abali omu studio tonight babeho obugambo buke oba kubagambiraho about themselves, and then we will start the show immediately and we will discuss the topic today. Nkobo mbagambire, these two amazing ladies are just with us here in the studio, and I will ask Amoti abanze yebazeho, atugambire who she is here in the UK, and then we will take it from there and we'll ask Awoli nawe abe kye kyakubaza about herself here in the UK, and we'll begin the show. Otyo muno Amoti, webale muno kwikiriza kwijja kuba hamu naitwe kanu kiro kinu. Baho obugambo buke obwokugambira ba viewers n'aba listeners baitu. Webale muno, Atenyi Caroline, Mrs Kibuuka. Nyowe banyeta Jole Masebo Rukambuza, nzarwa Hoima, ndi nzarwa ya Hoima, nyikara hano mu UK. Nkaba ira nkaba nikyali kwija hano I was a teacher, nkaba nisomesa, kyonka hati nkora mu NHS. Amazing. Niwogo ninja kuba nimbagamba more about them, baine ebindi ebibakusereka, but I'll tell you more about Amoti as we go, we continue our show. Otyo muno Abuwoli, webale muno kwikiriza kuba hamu naitwe today. Bayo obugambo buke obwokwebazaho aba viewers baitu basobole kumanya nkobo muhulira Amoti. She is a person who works with the National Health Services here in the UK. Nabooli nawe abeho bike ebyakwebazaho. Otyo muno Abooli. Hello, mwebale muno kutweta ha rubazo runo. Amabara gange ninyowe Maureen Alinda Aboli, nanyowe banzara Hoima, ndi nzarwa ya Hoima kandi nyikara hano mu UK. Nkaja hano kusoma, kandi bunamazire kusoma I started working with the local government, so and I've continued to work with the local government within the social services, within children and families. Amazing. Thank you. Niwo gwabwoli nk'omuhuliire akora mu social care and she has been working with children here in the UK. Hati tuli mu mikono y'amaani, emikono egumire tonight, and so as they have already described, talked about themselves, ngenda straight away kubahabuzayo obugambo obukaguzo buke about the topic today, which is food and cultural dishes in Bunyoro Kitara. Hati Amot, what abo Amoti na Aboli kyonka ni think I will first to ask Amoti, what food is indigenous to the Bunyoro Kitara Kingdom or Bunyoro Kitara people? Okay, hati omu Bunyoro ebyokulya byonyina ebimanyiro kimu kurugayira ebyabantu balyaga, oburo nikyo kyabaga kyokulya kyokubanza. Oburo obwo bwalimwaga babusiga, tibabulima, bagamba kusiga oburo. Kandi ekirungi ky'oburo bwitwara bwikaraho, tibusisikara bwangu. Bwaikaraga abantu bagendaga nibasiga oburo. Oburo uniting abantu, buteraniza abantu, kaniko ngambe habwokuba emyaka yaira buli hayi ekyaro kyona kyagendaga kusiga oburo bw'omuntu womu. Nibasiga oburo, nibamara nibagarukayo, nibalya together, nibalya hamu. Nokubugesa nikwo babugesaga hamu, nibabwahura omu nguli. Enguli ege tujagiboleke aho buturagihikaho. Ekyokulya ekindi ekimanye nda kinkuja kubazaho muhogo hamu n'ebitakuli. Buturaba tukyayeyongerayo. Hati ogwo ni Wamoti abagambire our major food that we the people from Bunyoro used to eat or still eat is millet, muhogo, which is cassava. And potato. Yes, sweet So sweet potato, which is ebitakuli omu Runyoro. Hati najja kuba na explaininga more about how oburo, main being that millet is our staple food that every Munyoro loves to eat. So we take it very, very to be a very important food for us. So she would elaborate more of how it is calculated. Nk'obwagambire kugesa, tibabulima, babugesa, tinikwamba. Babusiga. Babusiga. So ajja kuba naki-explaininga, natwoleka n'ebintu byona nk'obugenda. Hati nkwenda garuka hala Abwoli. Abwoli, mukubiki o dishes ki ezitukozesa muno omu Bunyoro or that is indigenous to Bunyoro Kitara people? Okay. Mu Bunyoro, we are really privileged, and because our background is from the Luo, we came with that culture when, in the olden days when there was migration. So osanga most Abanyoro tibachumba omukubi like one standalone dish, kangabe nk'ebihimba. Hati nka moti kwagambire, bwe akaro basa kuchumbiraho ebihimba, nibateekamu ebinyobwa, rundi nibateekamu amakyande. And usually bwabalize ha ebyokusiga oburo, bubamaraga kusiga oburo, nibagaruka omuka, nibahotora akaro, nibachumba na ebihimba biri muki ebinyobwa, which is called enyobwo, and that one is very important on such occasions and special. And also Abanyoro abamu abakaba bali well off, nk'Abahuma, bakaba balina ente, babaga n'enyama, n'abatali well off babaga nokuhiiga, nibagenda nibahiiga enyama, nibagireeta omuka, nibagitalika omukalo ogu, nibagwanika nigwoma, rundi bamazire gutalika hamuro, nibagwahura. Kandi omulingo gwabalize hanguli, babaga even n'obutandaaro, so that hakaba tariho fridges, then the meat will be aired out, etaba hamwe kasisikara. Then Abanyoro, we are very lucky, twina vegetables. As we were growing up, most in Uganda we call them greens. Twina a lot of greens. Hariho nk'edodo, hariho enswiga, ezo bakira muno nazo kubiteeka omu bihimba. Nja kuba nimbamanyisa ebihimba ebi bakira kuteekamu enswiga. Then hariho eyobyo neteke. Those are very special dishes which I'll also elaborate on later. Then hariho ebisunsa. By the way, ebisunsa, that's very nutritional. I managed to find out that ebisunsa biri very nutritional. So twina na there's another vegetable which is very bitter. Obugora, yes. Obugora obu buli very good for nutrition, kandi nabo babucumba, obundi babutamu ebinyobwa, abandi babuteeka omu bihimba, abandi buba like stand alone dish, nibabucumbira ha byokulya like steamed food. Yeah. So nja kuba nineyongera then also we are very privileged mu Bunyoro, tuna Lake Albert. Lake Albert apparently is very good with fish. The fish from Lake Albert is much better even than that from Lake Victoria. Fish in omega-3. That's why you see the young children growing up in Hoima, they were not malnourished. Tibasafarikaga mundo kandi balina omega-3. And apparently there's a saying that omega-3 was very good for the children, and that's why we have so many mathematicians in Bunyoro. That's the saying. Amazing. Yeah, so I'll be elaborating more on ebyokucumba emikubi eno. We've got a lot of variety of emikubi. Then ebinyobwa, hariho ebinyobwa bibacumba nibasekura biri bibisi, ebindi babikarangaho hamuro, ebyo bayihamu ekipooli. Ekipooli ekyo nikyo obundi bateeka either omu vegetables, rundi omu bihimba, abandi bakicumba kyonka, rundi obucuzi. So I'll be elaborating on all these individual sources as we go along. Amazing. Thank Nka muhuliire Abanyoro n'Abanyoro kati n'aba friends ba Bunyoro, itwe Abanyoro tumanyire kuba ba mathematicians. That's what one of Aboli nko bwatugambire habwencwege taha Lake Albert. We all know, and most of us who have been in Bunyoro have tasted that fish. I know it is sold in all over the markets in Bunyoro. Encwegyo ebamu obugufa bwingi. Let me just explain. I think it's the one ebamu obugufa bwingi kandi eri omunyo gwingi. So that is the nutritious fish we have in Lake Albert that all of us must try out if we haven't tried it out as a Banyoro. And if we have, we should tell more about it to entire world so they can come and taste that amazing fish that we have in Lake Albert. Hati, Amot, Kate. Nkwenda ogarukemu oburo obwo, ukwenda tumanye emitendere y'oburo, otugambirege bagesa oburo buno babulimira how many times in a year do we kusiga oburo? Hati oburo obwo bugira bwetaaga obwire bwingi kubukoraho ebintu byona mpaka kwika hali mubucumbira. Nahabwekyo oburo babulima murundi gumu omu mwaka. Kandi nk'oku mbagambirege kurugaira abantu bona bayeteranzaga nibalima oburo, so eka emu yabaga erimu oburo bwingi obukujja kumara akasumi kakooto. So oburo babulimaga once a year, murundi gumu omwaka. Omurundi Once a gumu year. Okay, hati oburo babulimire babuhireyo, otugambe babwahuraga omunguli. Engule egyo eina tubaye twine ekisani kyakyo, engineer ajja kuba nagitwolekya. It's like a small hut where they used to keep the millet, and the millet would be, that's the ngule. Hati Enguli. Enguli niho bayahuraga oburo. Is it still the same process up to now? Nangwa, hati ebintu bikagenda bihinduka. Ira hali bantu bayahuliraga omunguli, there was trust. Abantu omu byaro nibesigangana, nibabungirangana, nibayambangana. Hati nkakaguza my aunt Mrs Nyendwa, namugamba abwokuba nyowe nkakura ningendaga omu mwanyina enkuru nyowe nindora enguli. Namugamba, kiki ekyabaireho ha nguli? Yangamba, mwana wange, enguli abantu baibaga oburo. Abantu oburo babwibaga, nahabwekyo enguli tizikyaroho. Baitu nyowe hali naberire ndi mwana muto, nahumuraga omwanyina enkuru nyowe nindora enguli. Baitu ate enguli tizikyaroho, abantu bahura oburo omu maju. Obusuma buhinguraine mu Bunyoro oba na Uganda yona. Hati traditional yaite yokwahura oburo omunguli tekyaroho. Hati obuihireyo babulesere, tukwenda otugambire process y'oburo buno, abakuba oburo buno many people are interested in knowing about it because it's eaten apparently in almost every part of Uganda. I know the Banyankoles eat oburo, Abatoro batahi baitu, Abanyakaitu, banyanya baitu bali oburo omu East, Abatesos they eat buro, genda mu North, oburo buli eaten almost everywhere in Uganda. Hati babukora bata babuhireyo bwomere? Hati bwomere babuhireyo babugesere kugesa. Ego. Kusiga kubyara, then group yona nkoku bakagenzere nibagendayo ababusigire balina kuyamba gaini kubugesa. Nibabugesa, nibabwanika. Hati babwanika nibo babwahura omunguli. Ate babwihaga omunguli omu nibabuteera, kubuteera kwihamu ebisunsuyaga ebyo, then bayetagaga kukozesa orugali kubusegenya. Orugali. Orugali tituka hati orugali orwo ate orugali nosegenya noihamu amabaale, noihamu ebintu ebibi. Then nomara kusegenya nibwo twahikaga hali ekisani murozere eki ekibabaye batiireho. Emengo. Emengo. Omuntu yagendaga nainama ha mengo aho naasa oburo obwo. Abaana babiro binu tibamanyire kusa emengo, tibazimanyire. Ate egyo emengo niko yaisanaga eti. Amazing. No, nosa oburo. Biro bino abantu oburo babutwara ha kyoma, ebintu bikahinduka. Baitwira ezo emengo hati nabatazimanyire baingi. Nosa oburo ira babwahuraga omu kasoha. Akasoha kaba made out of clay, omu ibumba. Bwa protectingaga oburo nibwikara buri fresh. Kandi ekirungi ky'oburo nkoku nkabagambire, kyokulya kya bwangu. Omuntu omu waitu kurugaire waitu tiwabanzaga kuraganiza ngu nkwija kubunga. Wabaga olaaho omuntu nakonkona. Buli muntu weena abunga omuka y'omuntu omubunyoro ayina kuruga yaliire ekintu. Nahabwekyo oburo bwabaga kyokulya kya bwangu bwangu no kubuhotora habwokuba omuntu weena aikaraga n'ensaano ye. Okay, oburo bulo mu nsaano, twijja kuba nitugaruka tukubagambira oburo obwo nkoba bucyumba. Hati abwoli emikubi enu ogitugambire. Bagiyahuraga akatandara ako omurunyoro baketaga bataako nako tukwenda tukamanye nambere enyama bagiyahuraga omukaro. Omurunyoro bageta omukaro nambere bateka ebinyobwa nochumbira kimwe enyama yawe omukanaga baketa kanaga. Well, akatandaro really nkakura Hoima, nyo nkakura amanyire nti kiba keta katandaro. Kyonka obu haraba haliyo omuntu amanyire ibara lindi atugambire, maybe in future we can correct that. Baitu ekimanyire habago akatandaro akaheeru. Abantu hali bahulire banika ebintu ebogeza, baitu kana akatandaro kabaga omunda omunju nka near the kitchen. Hati nkokuba nk'abantu abalina amaju amakooto ababa na pantry. I would say it's a pantry where bayahurayoga dried fish n'enkoko nayo bundi babaga bagitalikire nayo nebagiteeka oku. Of course ate bakuba na ebintu bingi rundi nk'ebihimba babitiire omu nsaho nibabiteeka akatandaro, habwokuba bw'obiteeka hansi bisa kutahwamu ebihuka. So akatandaro kabaga kurungi to like storage, I would say a cupboard. Niho bayahuraga ki ebintu bya mulingo gu nk'enyama, enkoko, so nibabyalira kurungi, rundi ebihimba, rundi anything ekibatungi, even dried vegetable. Akuba mbaire ningenda kubaza ha mikubi. Mu Bunyoro twine emikubi nyingi, so mbaire nyenda kuba mbaliza ha nyama kubagikaliraga n'enkoko na fish, baitu haliyo ebintu ebindi nabyo ebi mbaire nyenda kubazaho. Ati nk'ebinyobwa nabyo of course babaga babirimire babinogere bikooma nibabiteeka omu nsaho, nabo bakusobola kubyahura bati. Then hati mbaire nyenda kubaza ha omugobe. That's a very special dish mu Bunyoro yaitu. Omugobe ogu abantu nanyo nkakura ntamanyire hali guruga, kyonka nyine nkuru nyo yamanyiza nanyoleka omugobe guruga omu a bean called enkole. Enkole. Yeah, habwokuba hano in English I think that's the black eye bean. Hati bubwabaga omanyire mu Bunyoro titwaburwaga mukubi, bubalimageze enkole nizikyakura mutaina mukubi, nibagenda nibanoga the young shoots, the soft leaves, eh? So bazinogaga nibazitwara omuka nibazichumba, obachumbaga omugobe nibagwanika akatandaro. Wow, akatandaro kali important. Yes. But you will see from other cultures, nkoko mu East I was talking to my friend, bo tibaguchumbaho habwokuba apparently it's very bitter. Omugobe on its own, kyonka itwe baguchumbahoga, then nibagwanika omusana bugwayomaga nibagusekura. Obwabaga gutakomere kurungi, of course nibaguteeka omu katandaro to be aired out, kyonka obugwakomaga kurungi nibagusekura nibaguteeka omu bugogo. Back home nati I don't know whether they sell it, baguteeka omu bugogo nibagusiba. Nk'omugogo gubateekamu omunyo. Omunyo nagwo bagusiba omu bugogo. Amazing. Yeah. But of course in bigger portions. Then nibagwahura omu katandaro nibagusiba gwabaga nigulengeja like so that it's aired out, eh? Amazing. Yeah. Then nize hati nizezo enkole, then obuzakuraga, then other kind of beans, I have to say bubyabaga bitakezere tukaba twina ebibeeta ebicwacwane. Wow, ebicwacwane. Amotiwe ebicwacwane obimanyire. Hati ebicwacwane, those are runner beans. Here we call them French beans. Ebicwacwane ebyo ebihimba byabaga bitakezere hatari omukubi omu maka, nibayihayo ebicwacwane ebyo nibabicumba, nabo basoboraga kubisitimingira ha byokulya rundi kubicumba. As I was growing up, I remember nibacumba ebihimba, especially ebibisi. Remember ebihimba baba nibikura omu musiri, tibikura all at the same stage. So basa ebimu biba bikuzire bihikire kulibwa, kyonka n'ebyo ebicwacwane birimu. So as like a condiment, kuteekamu ekirungo, bacwaga obwo obucwacwane nibabuteeka omu bihimba nibabucumbiramu. Amazing. Yeah, so it's like putting vegetables still in what? Omu bihimba, which was very good. Then twina emikubi endi, twina enkuuku. Enkuuku ezo nkakura nibagamba banyoro omunyoro ahuta ebbakuli y'enkuuku. Aha, enkuuku nazo bazichumba baziteekamu ebinyobwa. Kandi abantu bakira kuzirisa ebitakuli. But it depends on what you want, could be akaro rundi ebihimba rundi muhogo. Then another thing, twina obugora kumbaige mbubaliza, that's the bitter leaf. Obuba burungi, and people say that it's very good even for the body. I don't know how true it is that people say it can be like an anti-malaria. Please But don't quote me, I don't know, but that's what people say. Because of that bitterness, apparently it can help, I don't know. Then twina enswiga. Bw'alabayo omuntu wena amanyire what they call enswiga in English, please let us know, habwokuba tinzimanyire. Aho amanyire enswiga nkobazeeta omurunyoro aboola kukaguza hano omurujungu. Omurujungu. Omurujungu namoti tibamanyire enswiga nkobazeeta omurujungu. Mutuyambe ba viewers baitu nkubarora hano bakuhandika. Enswiga ezo zabaga nungi. Ego. Hati ngenda kubanyumiza obuhimba obukwera obubeeta kaitabahuuru. Kaitabahuuru obu bwabaga ebihimba ebibacumbaga nibihya bwangu. Kaitabahuru tubaitu bwine obuhimba obukwera. Kaitabahuru. Hati obu babucumbaga bwahyaga bwangu nibatamu enswiga. Kandi the story behind kaitabahuru is that obuhimba obu buli very tasty. Most young single men abahuru babwendaga, so bagendaga nibabucumba batiremu enswiga bali bonka nibalya muno. Apparently balyaga muno they end up dying because of overeating. Kandi tibalina ngu abakazi abalaba monitoringa to eat less because they loved it so much they would overeat, not limiting themselves. Obukaitabahuru obwo nkwenda engineer white abutwoleke habwokuba tubwina omu bihimba, obuhimba, those white beans. The abantu white beans. Bano abanyoro n'abanywani b'abanyoro basobole kuburora obukaitabahuru obwaitaga abahuru habwokuba babuhutaga muno otyo munaboli naye wamoti nikwo muti owabumanyire Nkabamanyire babweta kaitabahuru kyonka nkaba ntamanyire reason why. Tibuli niwo obwo. Baraba kibabwetera kaitabahuru. Hati nanyo nkyetegerize kandi hire n'abaviewers abandi bakyetegerize nka nyowe. Ego. Engineer Kyabuseera nitujja kuba ntuboolekya mutafaayo okaitabahuru. Obwo turaburora tujja kububoolekya amori nayongera kugamba emikubi endi eroho tabuli ni wowe bukaitabahuru, but it's all right, we will show the kaitabahuru later, yeah. Kaitabahuru egeisanamu ka baked beans hano. Omu baked beans They are hano white obu beans. Yeah. Hati another kind of sauce babetaga ebikeke. Ebikeke, those are pumpkin flakes. Bagenaga of course babaga balimire pumpkin, emyongo. Pumpkin is emyongo. Then nibagisala thinly like flakes nibabyanika. And those things also those would be dried and kept for future use. Kyonka bagichumbiramu ebinyoobwa. Kandi it seems babiriisaga mostly ebitakuli na muhogo. Ngira n'ebitooke n'akaro. But bagitabulamuga ebinyoobwa. Tibabichumbaga bikeke byonka. Kikuisana emikubi yaitu ekukira etaburwamu ebinyobwa. Ebinyobwa. Habwokuba tukaba titwasiikaga. Titwasiikaga. Kandi ebinyobwa biri very nutritious. Abandi batamu amakyande. Simsim, which is known as sesame seed here. Yeah. Then mbalize habikeke haliyo n'ebitontozi. Ebitontozi mawe. Ebitontozi ebyo, those are the fresh pumpkin. Beauty by Amazing. drying. That one I also didn't know. So it's fresh pumpkin flakes, also boiled. Nibateekamu naho ebinyobwa rundi amakyande. So ebinyobwa biri kurusha omu bunyoro nabweki hati ebinyobwa ebyo babirimira how long? How many times in a year do we kubyara ebinyobwa? Muraha mukimanyira habwokuba ebinyobwa bikusana biri kurusha nk'oburo ebinyobwa n'ebihimba. I'm really not sure. I would think maybe 3 months, but I'm really not certain. Tingonza kubaza ekintu amanyire kurungi. Baitu kimanyire those are the, especially ebihimba babibyara muno, like three times I would say in a year, depending on the season, kandi n'enjura bweraba neego. Yeah. Nk'oku obalizege ha myongo, ekindi ekiruga ha myongo, obukora bw'emyongo ebwo obuba nibukyali buto. Ebisunsa. Ebisunsa. Babichwa nibabikoramu omukubi. Amazing. Nabo guba nka doodo nabo ogucumba nibagucumbira ha byokulya, so like it's steamed. Kandi abanyoreki bakoraga ati obakucumba nk'ebitooke rundi ebitakuli rundi omuhogo bakabiteeka omu mbabi haiguru bakateekaho greens, that saves on firewood. Habwokuba ati bwakucumba ebyacumbira ebyokulya n'omukubi, then hanu bwarabiihaho either akusobola kubiteekamu nabiihaho then ateekamu ebinyobwa ekipooli kandi kihya bwangu. Asavingire energy, which was very good. Amazing. Hano Omutalindwa Bunyoro akatugamba nti Omukama Kabalega was a very healthy man, yalyaga only diet food, yala ebintu ebirungi ebyamaani. Kikumanyisa Bunyoro tukaruga nsi tuli nitumininga about healthy eating, and I think it could have been because of his influence, I don't know, because it seems itwe tutuchumba mukubi gumu kandi tuchumba ebyokulya obu tuchumba ebyokulya bimu, one type of food amoti, oba tunagaho ekindi. Tunagaho ekindi. Mirundi nyingi muno ojja kucumba ebitakuli byawe, oteeke ocumbireho na muhogo. Nka hati nkokutwa emyaka nkokwegenzere negenda, nitwega encumba mpyaka, nitutunga ebyokulya ebindi ebikuruga omu mahanga gandi nk'omuceeri. Biro bino omuntu bwafundikira ebyokulya bye rundi nk'ebitakuli, haiguru asobola kuteekaho akantu kandi nk'omuceeri, niguhiira haiguru aho, nagwo niguba steamed. Steamed. Nakula ebyokulya byawe ebyocumbire hansi biri steamed, so noba na two types of food. Nka Maureen nkokwagambire gabwola ono ngu ebyokulya osobola kucumba nobitembekaniza, nokozesa nosobora kuba nga okozeseze enku ntiito, tosiisire enku rundi amakara. Okay, amazing. Hati obwire nibwija, aha ebyokulya bino tukusa tutarabimale 1 hour baitu I just want to appreciate some of our viewers who have tuned in. Some are complimenting on what you have said already. Some are asking questions. So nkwenda just to go through the viewers' comments, and then we will, I think after that we'll go for a break and we'll return after the break. Amoti Christina Majara, webale muno kutuninga in. Amoti Nabwola Tenyi, proud of you, mwebale muno kusiima abwoli naitwe nitwo tutyo. Lydia Kiza, "My children loves it so much." Lovely, webale muno Nyakaitu Lydia kusiima n'abaana ba encouraging nibekkala nibabaza Orunyoro. Kugonza lwa Kasaija from US, kusemererwa muno emyenda ya Bunyoro atenye, webale kusiima Rwakasaija. Kugonza Rwakasaija ha onu muhyaka Veni Kashumba, webale naiwe kutuninga in wherever you're coming from. Nice, nice, thank you for appreciating. Amoti Judith Bigirwa, webale kuba naitwe hano today. Omugobe guli important. Amoti Judith abwoli akuga abwoli Amoti agambire omugobe guba very important. Yes, an occasional dish. Webale muno Amoti ku supplement on that. Diana Kemirembe from US, "Me, I failed math." Diana, You didn't take omega 3. Otali enchu. O Diana, otabe wenka na nyowe nikuo ntio tuli baingi tukatali enchu nyingi apparently from Lake Albert. We will do our best next time if we still have time. Meyombe Patrick Winnie, this one is another person. Thank you so much for joining us. We are very grateful for you to tuning in today. Replying Samuel Kitone Arali, "We need to get you some," like, of course, he's answering Diana Kemirembe. Ah, Kaikuru Atenya Alisa Nzara, Ebale Morini, "Full Runyoro is if possible." Atenyi Mkaikuru, abaki okulemesa bwoli kionkambu full Runyoro. Not really, because we need to educate our people about our food and dishes that we do prepare in Bunyoro. I'm sure some people do not know our Runyoro. I'm sorry, but we will have to mix. Tumwine Nelson, "So proud of you, our mothers, for what you are doing to develop Bunyoro." Babasimire. Onu Tumwine Nelson, nawe muhyaka Tumwine, thank you so much for tuning in. Sarah Ndagire, our musician, Omunyoro White Azina Fro, who went to Satitso Winyi. We are hosting you next time. Wetegeke Sarah Ndagire oba Bamoti. Frederick Banaga, Webale, thank you so much for tuning in. I think you're from Masindi. I have seen you before on our show here. Thank you so much for the continuous support. Juliet, Christine, mwebale muno kyali nywe nabatuningire ini. Hati nko mbagambire Muhumuza Tadewa Kiki, thank you so much. "Good show, watching you live from Kirinza." Abantu huko nkati mbimanyire munganyire abantu nkubamanya. "My mom is willing to teach the youth Bunyoros in Washington DC." Wow, ogo niwe mama wa Diana Kemirembe. Please contact Diana Kemirembe, mother willing to teach all the younger Banyoros to cook a millet. Peter Kaseta, ha, webale kutuninga ino Munyoro amaani, webale muno, tusemereire okuba naiwe hamu naiwe. Hati Amoti na Aboli, abo ba viewers banyu oba hati bafukire bafani banyu, andi muli ba celebrity, muli ha program ya Bunyoro, Iraka lya Bunyoro mu diaspora. Tugenda genda ha kuhumura, kyonka twijja garuka na Karo notusomesa oburo, endiiro, biki byona nkoba buteekamu. Karo twatusoboye tujja kera kwolekya nibakahotora naabwoli, naiwe ojja garuka n'otugambirayo omukubi ogukirayo amaani omu Bunyoro nkoba gupreparinga mutyo muno. Abanyoro n'Abanyoro kati n'aba friends, we are going off for break and we'll be returning okuhumura, we'll be returning immediately. Bye for now. Another Plankton Treatment production, Crip King of Entertainment Station, Crip Island Records, your danger. Better tell them this, His Highness. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Tunywa Albertine nyamunywa gensoha, tukalemeraho tulinka akabagaya. Omukintu kinu abamu batweta tata, bwensonga bamanya hatwarugire. Titugira na bitabu hali tubyama, kazi b'ensimbi tubareze empapula. Nk'omusana buli kiro tukeera, ensonga kuba kwahura ensimbi. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Hano mu Hoima tunyumirwa tukeisa gonze mande. Chupa chupa obo nitwegulira. Komugezi wena tosemba nakyo mukuzidubuda oba munenkebe. Nirwo rubuga mu Bunyoro rutagira cucu gonze bisabuke betonyere. Akasente twekolera tusasure emisoro sifizi nebinda. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Amatainyo mukama bukama ite tunywa bongo bali hafuka ite tulyo mukatale na landilodi bwatongeza osaba yakasuni omala n'okwasa tuli bakozi ya mirimo tukeera n'abakipesi bakairukayo hoima maramizo nago gakenyira ino obuju bw'abavumu abamu babweyokeza kale enyumira obundi nensekesa bwotagyanguhira ekwanguhira. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Murweta rubuga niho twakulire, niho twasomeire, niho tuzirese, niho turabira twefuka mumotoko wabatatwendeze nibagamba twepanka industry nkagigura guduwiru kukukoroko ijo omugabo oina waka nkehayo nkabikira omusesero mumeini munu tukeisa buli kimu bubusweke ndanga muntu tekorosasula empapula telekyo keisezayo. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Tunywa Albertine nyamunywa gensoha tukalemeraho tulinka akabagaya omukintu kinu abamu batweta tata bwensonga bamanya hatwarugire titugira na bitabu hali tubyama kazi b'ensimbi tubareze empapula nk'omusana buli kiro tukeera ensonga kuba kwahura ensimbi. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, empapula telekyo keisezayo. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Tunywa Albertine nyamunywa gensoha tukalemeraho tulinka akabagaya omukintu kinu abamu batweta tata bwensonga bamanya hatwarugire titugira na bitabu hali tubyama kazi b'ensimbi tubareze empapula nk'omusana buli kiro tukeera ensonga kuba kwahura ensimbi. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Oikaranka, ikara hoima, orukanka, nduka hoima. Nimuhuliriza Eiraka lya Bunyoro kuruga mu diaspora on TGM Radio. Mutyo muno Abanyoro n'Abanyoro kati and friends of Bunyoro, thank you so much for kurugayo omukuhumura. Hati tugenda kuba playingirayo a very mini video of how they prepare millet, our staple food. Every Munyoro must know how to cook the millet. Kandi oburo, Amota ajja kuba na to explainingira how they eat the buro and everything. So enjoy the video, please. Thank you. The first one. Hello, that was a very short video. Mujja kutuganyiraho tuina akabaire nika explaininga the water process and everything, but Amoti naija kuba nabitu explainingira to the second part of where you see oburo buri nibabuhotora. Otyo muno Amoti tugambire oburo nko babutandika bokuba ka video kaitu katwolekeze the end product of the buro bwenyini. Okay. Hati oburo nko kumbagage babwahuraga mu kasoha. Wikara buli fresh. Oburo bwa Bunyoro tubutaburamu muhogo, ensano ya muhogo. Hati oburo butaburamu ensano ya muhogo obo buchumba buba bwesika kurungi. Bwesika kurungi nikyo manye ndagamba ekyo. Tibuba nibuguma nko oburo some other cultures tibateka mu muhogo buba nibuguma. Hati oburo bwaitu ekitukora ochumba amaizi ago nigahya kyonka kurugayira no mukaba ninyega kuchumba oburo ninkura amaizi obugacha mukaga gahire notahaho katito omukikopo no gateka rubaju naye kaguzaga bataho gaki kyonka nkakyetegereza with time. Hata oburo bwoba noteka mugo mu ensano omaizi gawa gahire ago norabya mugo muiko ekituchumbisa nigwo muiko ngira mukirozerege hali. Hata omwiko ogu norabya muga no checkinga kumbekinga sure kwete kurora nguki tibugumire muno obokura buli nibwesika muno noyongera mukakasano noyongera makasano. Hata obuguma muno gala amaizi goyireho gahali wateka rubajo nogongeramu abokwaga bagali gahire already. Akaruka hiya bwangu iwo akuchumba muchumbi niwo manya gukwo akaruka nge hati kahigire kukayihura habo kubina okakebera no mwiko gwa wogo okuba norabyamu mwiko nokeberaga ngo kahikire kakwesika kurungi tikakuguma then nokayihura omundiro endiro endiro nkeni nko kuturozerege omuntu omwana ogu nayihura omuntu ogu agituchumbire nayihura omundire endire isanete nanyowe ngihura muhano. Hati oburobo kibabwihura omundiro endire eno emanya kwahura oburo buli ni butagata. Tibiri nkani guteka mu microwave utagase no kurugayira endiro zino abantu babaga bagezi. Endire no muntu aija kuja akererirwe omweserega haki amusana ararugire ku muchachi akererirwe iwo chumbire geira na 2 hours later endire ineja kuoneka atagasa oburo. Amazing. Okay, wow, that is a very good process of mota to explaining ire yo not amaizi gaina kuchamuka notekamu oburo tinja kubimara yonko babibalize tinja mugaruka omukanwa abakuru tibabagaruke bababalize babibalize nabwekyo hati nkwenda kusaba abwoli oba abwoli obazeho mukubi oba obazo tugambire tinkumanya musane tuisane ebyokulya binu atali wabolo ogamba otomukubi aho. Amota tugambire akaronko bakagoyere bakagoya kuhotora hata ekimbaire mbebirwe akaro emigaso ya note emigaso baitu akaro kali kekitinisa muno habokuba kakozesa occasions nyingi emikoro nyingi akaro noruke ibara oyina kubaho nakaro no niberanga balesera omuko akaro. Kuswerwa akaro, buli mukoro gwina kubaho akaro. Okay, amazing. Nokuruka mbabara nga nkigambirire kiba. Okigambire, yeah. Hata bwole omukubi akaro bakatugambire nko bakachumba gira ate abanyura bakira baketegereze n'abanywani baitu betegereze oburonko babuchumba. Hati iwe omukubi, baguchumba bato gwaitu gwonyine ogwokulisa gwokumirisa akaro? Abanyoro niko bagamba abandi kumira. Yeah, by the way, yeah. Kumira nkoku akaro ako nikyo kiba ikinyebere kiri very important, habwokuba kurugaira bagambaga engeso mbi kucwankuna akaro. Omutooro agamba kufuta, naitwe abanyoro tugakucwankuna habwokuba akaro ako kali kurugaira kabaga okamiraga bumira, noihaho nokoza mu mukubi gwawo murungi muno guli nomira. Bwoba otamizire akaro toli kagonza. Abantu abakira obwingi abagonza akaro bakamira bumira. Nabwekyo mukawulira akaro, everyone who eats millet should just swallow millet. Millet tibagichwankuna. Na engineer waitu anasekere, nyowe omusajja wange muganda baitu amanyire kumira akaro. Hata omukubi amoti mukubise ogwo bamirisa akaro. Hati wewe emikubi eyimbaliza egyo yona yakuba nungi kumirisa akaro as long as ekuba erimu akasupu. Baitu mbanyenda to share with you, hariho emikubi endi yabanyoro balya kandi akaro nako nikagenda kurungi. Abanyoro hati bakasharinga muno, these are called drawing vegetables. Drooling. Drooling. Hati nk'abantu abandi babyeta like the slimy sauces. Ekutanuuka. Yeah, ebikutanuukirira. Ate nyagayege mbaze orunyoro. Yeah, hati this was also came from the Luo. Hati eteke neyobyo, those would be very good for akaro. Habaku abatakusakamira bet kikuyamba bokalya kakusirimuka busirimuka. I can imagine, yeah. Wow, Kandi, amazing. yeah. Then also, I was going to talk about one special dish ebachumbaga hamikoro, era habugenyi oba bakoba izire rundi hakiro kikuru. Guno omukubi bagweta amachalya. Amachalya. The truth, when I read around it, nkabona niganja kuchumba amachalya nanyonga testing, hakuba amachalya gano bagachumbaga garumu ebintu bingi. Batekamuga omukaro gw'enyama y'ente, harumu ekinyobwa, ekipoli ky'ekinyobwa, abandi batekamuga amachande, nibatekamu esabwe, nibateka abandi nibatamu bora otatungire esabwe nibatekamu amagita rundi n'enswa. So ebyo byabaga like it's a delicacy dish by'abantu bakuru. Kandi ntabebiirwe omubanyoro emikubi ende eitwina etugira twina enswa n'ensenene. Kyonka kurugaira bagamaga abakazi tibalya enswa n'ensenene, abandi tibalyaga na fishi n'amahuri omu biro byeira. Okwo nyo nkujuka obu kandi nkura, both my grandmothers batuchumbiraga tutalye fishi muno n'enswa. Tukalya fishi egyo bakaba bamanyire eri nutritious, baitu tutalya enswa n'ensenene abakuba nabo tibabiryaga. Kyonka fishi egyo bagiguraga naitwe nitugirya. Baitu season bwija ey'ensenene, nandi kumanyire ensi yona ya Uganda enda ensenene, nibazikwata nibazomya, abandi bazisiika, then n'enswa. So enswa ezo bazichumbiramu ebinyobwa, still nibaziriisa akaro. So nakwo mukubi gwa mukuru gwa maani. Baitu gano amachalya is very important. Apparently yabaga ina kuba nyama y'ente, nibateekamu ebinyobwa n'ogwomukaro, nibatamu n'esabwe na n'enswa. That was a very major delicacy to be served to the in-laws or on a special occasion. Munganyire embalizo orujungu, kyonka ngira mbyetegereze, yabaga kikuru muno kusavinga abako baizire rundi n'abagenyi abakuru. Amazing. Ati abooli atugambire omukubi ogwabako kandi ogwabako baba baizire ha kuswera bakukweranga atenya akubaza hano byokusweza nawangira ajagarukamu abitugambire. Kandi omugobe empura nagwo bagucumba. Omugobe nikyo mba nyenda kubazaho. Omugobe ogu guli very occasional. Nyo nkujuka hariho this one time tukagenda harufu okwo mukyaro, bacumba omugobe n'akaro, baitu omugobe guti batatemu munyu. So nkujuka nikaguza, tibatire mu munyu, kyonka that's how it's cooked. Apparently it's a traditional food sauce, kugulisa akaro for specific occasions. Kyonka muranganyire timanyire araba aina amanyire aratumanyisa. We can always add it on whatever we are going to write. Amazing. Habwokuba guli very important, omugobe guli just boiled without salt, nibagulya hakaro on certain occasion. Kyonka I don't know what it symbolizes, but this time tukagulya harufu. Amazing. But it seems n'abakobo baija babako torora nti obundi bubajja babatahya omunju nibabaha a special dish. I think niyo eyo akaro n'omugobe. Okay. Yes. Hati abwoli amoti abwoli we bali muno kutugambira omugobe guli important, bagukirago ha functions, kandi nyomba intamanyireki omunyo niyo wakingambira, kandi bagugaba bagulisa n'abako baba baizire mu buswezi neki omukubiki ogundi ogwo tugambira ogwabako. Amachalya. Ebyo nibyo abanyoro balina kucumbira abami abakwija kuswera omwisiki omunyoro. Hata amot. Negate. Nkwendo twogambire ebyokulya ebindi. Okay. Ebitakuli ebyo mpuura balina omulingo babicumba. Hati ebitakuli nabyo kambibagambireho. Ebitakuli kurugaire mu myaka yaira abanyoro tibayendagamu n'ebitakuli. Nkahuura eri eibara ebitakuli niho lyarugiriye kutabyenda, habwokuba bapreferingaga oburo obacumbaga ebitakuli baga ebi takuli ebi bitekuli, so niryo eibara eryo. Hati ebitakuli ebyo binuliira abandi, hati nikyo babigondeza abaana baitu benda ebitakuli biro bino. Ebitakuli ekirungi kyebitakuli mu Bunyoro byerera emyezi 3 osa bwangu bwangu byezereira 3 months nimutandika kuyihayo ebitakuli. Ekindi ekirungi kyebitakuli nk'okutugambirege obunanka obukora bwebitakuli obwo nabwo osa kubunoga nibabucumbamu obuto obure nabo babukoramu emikubi. Babukoramu emikubi, twine emikubi nyingi muno eya greens, buli kintu kyakyo kikumera nkoku tukakirozere osobola kikoramu nanka omukubi. So hati ebitakuli ebyo babisitiiminga nabyo, it's best steamed. Omulingo babisitiiminga, oyaliira osala embabi zaawe noyaliira hansi okwo ebigogonyi, noteekaho nanka notayo amaizi hansi, then noteekaho nanka orubabi, notayo ebitakuli nofundikira, nibwo biba nutrition zabyo zisigaramu. Kyonka kandi ebitakuli okusobola n'okubiteeka omu kikoomi, era buli bahembaga ebikoomi rundi mugiire kulima enjara ebarumire, nohemba ekikoomi nosindikayo ekitakuli ekyo. Amazing. Nimukirya ogyagaruka omuka nimukyayigusire. Nayo nyanjukaga muzeeyi twagendaga kulima nibabiteeka omu muuro, mwagendaga kugaruka nyona mutakyenda n'okulya ebyokulya. Mwigusire. Twigusire. Ekikoomi ekyo. Kikoomi. Ebyo tabihasire kandi nabyo biba biri birungi. Eka nebagaitamu ebihimba babi. Hati ebyo biteekamu ebihimba, obitogosezamu n'ebihimba byawe nobimbiga tikuli nobiconchona. Ate ebyo bwobiconchona babyeta omugoyo, nolya omugoyo nagwo gunura, abandi benda gunywesa chai. Chai. Ekikyayi kyawe kikaru kirimu akasukali n'omugoyo ekyo kyamusana omazire. Apparently it was also abaana babaga bakyakulya bali bato babacumbirako ebyo ebitakuli ebirimu ebyomugoyo. Kandi balinda nibihora, then nibaslicinga okusana kusala nka omugaati rundi keki, nibabaha rundi n'amaizi rundi na chai. Ekandi omuguude nigwo gura guude. Hati kiguude. Ekiguude ekyo muhogo. Hati muhogo ebyo nabyo bitabo ebyokulya byaitu muno, baitu ekirungi kya muhogo naye eju n'enjara. Ego. Bakagamba buli ka yona esemerire ebeho nayo n'omusiri gwa muhogo. Ekirungi kya muhogo osobora weyera osagenda okahaigaho eyokwenda yonka, enda okagirekayo okagaruka okasweka tesisikara as long as bwoba otagitemereho. So nikyo ekirungi kya muhogo, egi storage eri natural eyitwina, you don't have toina kugihayo yona nga bwokuba kandi eyezere, so noihayo eyokusobola kucumbisa. Ekindi ekirungi kya muhogo ezimba, bwogicumba muhogo osa kuleta omuhogo gumu, family yona nimugulya guli mukoto murungi abo kaguzimba kurungi nigukwigusa. Hati bwogitaburamu ebihimba okagiconchona yo eba teba eba ebitakuli mbyeseregeki kigude. Kigude. Ene eba mugoyo. Mugoyo. Ate ebitakuli ndiyo ebiguude. Kitakuli nikyo kigude. Gude. Bwogiteekamu ebihimba okakiconchona muhogo Muhogo nayo ndo okusa mugoyo. kikora kyonka guba guli mugoyo. Mugoyo. Hati abanyoro muhuliire ebitakuli nko babikora, hati obwire nibugenda kuba nibutukwata, baitu already otugambire omukubi. Mutugambire ebitakuli nko babipreparinga, ekiguude, omugoyo, bitakuli ekiguude leero bino bigenda kutulumya omutwe. But omugoyo mugutugambire, emihogo, how it's prepared, and the millet. Engineer White atwongereyo obwire dakika 10. Hati I would just want to kubakaguza haroha bano bakaguza, what beans are good? White beans are good. Yeah. Sorry, kambasomeremu some of the viewers bakutugambira hano, no French bean or runner beans, ekichwachwana, ekichwachwano. Chwachwane. Ekichwachwane amo ago atenyi amoti naboli mwebale. Thank you very much, this is a very educative program. Aroha kagwizege hanu, do you have workshops for to teach people how to cook bino, omugude, omugoyo, akaro, omukubi ogukirayo amaani? Amachalya. Amachalya, mukorayo aka workshop? Titukatungire workshops, kyonka kiri mu kutegeka habuka twinayo charity organization endi hanu ekwegesa abaana, etandikiye kubegesa Orunyoro. So tukwenda kubasaba obaramara kwega Orunyoro, hati batandike kwegesa kuchumba. Kuchumba twijja ebyokulya. Kwetaburamu, twijja kwekaguza kusaba abaana abandi bona abali hanu abakusaba kwetaburamu, twegesa abaana baitu kuchumba ebyokulya ebi. Abamu babimanyire, baitu tibamanyire kubichumba kurungi, no baraba babiri. Okay, aroha nakagwize kandi ebikobeko, ebikobeko nibyo. Ate ebikobeko ebyo ebitooke. Nikyo nkakato. Ate ebitooke ebyo tubai tutakabibalizeeho, nahabwekyo kandi na time ejja tujja ku running out of time. Ebitooke tubairege tutabiteekire mu kuba main, abuka bitabo ebyokulya byaitu Abanyoro kurugaira ebi nibyo byabaire acquired mpora mpora as we started mixing with other cultures. Ebitooke bikaruga Buganda mainly, kyonka hati no waitu babirima muno, bakubirya muno. Hati akatogo kabaka ebitooke. Omuceeri nagwo titugubalizeho, nagwo gukaba acquired, gukaruga mu biikaro bindi, hati bakatandika n'ogulima owaitu. So ebyokulya tuli rich omu byokulya Bunyoro. Amazing. Abantu bandi babagambire ebitooke, it's just some of the food. Era nko mbaini nyenda kubakaguza, obwire nibugenda kuturabaho. Ebintu binu, stable foods zinu zikyali, because tugambire with the new introduction of new culture, tutungire ebitooke, tutungire omuceere, kyonka the staple food are still the ones that we have discussed today. Hano aroho our roots, ogo mumwetegereize our roots aboli Patrick Dedo nawe akagwi abero today atuningire ini ekandi ekilembo ha, Orunyoro ha. Mwija kunyamba enkolibo bmbo, mukimanyire ekyo? Ekirembo. Tukusaba atuyambe akitugambire. Abwoli Patrick, tuterere esimu olwo explainingire ekyokumanyisa nabo kunu ekirembe ekyo tutukimanyire kurungi. Abanyoro abali omu studio, esimu yaitu as always eri +4 +4 7754572890. Patrick Abwole, bworaba osoboire otuterere akasimu otugambire ebyokulya binu nko babyeta, itwe kunu tutubimanyire. Hati aroho Samuel, can we buy aroho anakaguza ebyokulya binu tukusobola kubitunga mu Bunyoro muno mu UK no mu US? Do we have restaurants serving Bunyoro food? Yeah, tulina restaurants ez'abannayuganda, tulina na I will call them supermarkets, hali tukusagula byokulya. Most of the food ebitubalizeho hano bibaho, kandi haro nk'abaduka g'Abahindi nabo they've adapted to kutunda ebyokulya byaitu. So really hona hali okagenzere especially hano mu UK, especially nka mu London, mostly ebyokulya bibamu. N'ebindi tubiiha omuka. Yes. Butugenda omuka tuboha oburo, ensaano y'oburo egyo butugihikya hano abatakimanyire. As long as okuba oyina airtight container, ogita mu freezer n'emyaka 2 gimara oyina oburo obwo. N'ebihimba n'ebinyobwa. Batugambira akatekiniki obwokuba oine ensaano y'oburo otakwenda esisikale, giteeke omu tight container, you keep it in the fridge and it will last. Freezer. Freezer, and it will last for ages. Nahabweki Abanyoro timwina kuba mutaina oburo omu maka ganyu. Tukubaza abaana ba diaspora abo Ba diaspora. Mukaba kyasobora kubwahura omu nsoha abo kwati titwina obwo clay, ensoha ezi ziri made out of clay, obusoha obwo buli made out of clay bwikaza ebyokulya biri fresh. Amazing. Dorothy Elengot, thank you so much for tuning in. Nice. Yeah, it's amazing to be presenting such a rich history to all our viewers on Facebook and all the social media. We are actually privileged to be hosting this, to be having this talk right now. Kato Tom, great work. Keep Bunyoro culture alive. Yes, watching from Iganga Hospital. Oliyo muna webale. Dieri Karuhanga Sam nawe tuningire ini. Mukuru wa mano no, thank you so much Adieri for tuning in. Abasimire inywe na mwebale emirimo emukora. Momo Atenyi mwebale amoti bakusimire Momo, asimire muno. Betty Chiarisima, thank you. Omunyakitara wa Mbarara, thank you for tuning in as well. Caroline Birungi namesake, aboli na enkoko. Enkoko nayo bagibaliza, abola agibaliza oge enkoko nayo. Steve Atwoki Katuramu is with us. Akatogo ya entogo ya entonge ya karo. Entonge ya karo. Entonge ya karo. Niyo bamira karaka gonza muno. Atwoki ogaruke hanyenki okutuolekeze entonge ngo bagikora notekamu bakera ba. Ate entonge ogichwa. Bwomara gichwa nokwata ekyara kyawe kine kisaija nomiga hagati omwo ni habamu akahuru. Akahuru ako niko kataha supu ati supu egegendo mu kahuru omwo nomira. Aha, webale muno Atwoki kutuijukiza. Mota bera tabitugambire entonge ngo bagikora ati nywe na mwetegereze entonge okwata karo no miora notekamu entonge notekamu akahuru notekamu supu nonywa ne supu ya fishi twabaenda e fishi ya Albert kutuha amagezi. Muhumuza Patrick Atwoki bojo mwebale kutunda Bunyoro, webale kusima Atwoki. Peter Kaseta, the only Tinjakiwaza, Tugume Ben is okay. Thank you for tuning in. Bojo inywe na mwebale muno kutuninga tinja kubabaza nywe na kubamarayo ekikobeko. Roots Patrick Wesiga oyangira kututerera akasimu kutubalize ebintu binu kyalitera akasimu otugambire ebyokulya binabokuba iwe okubimanya kurungi. Ekibitoke. Nice to see. Amazing. Samali Babra, so many new people have turned in. We are very grateful for following us and for supporting us in this great concept of show us selling the culture of Bunyoro, and we are very amazed. Hati tutakarugizre hasho amot atuwairege dakika ntaito engineer White. Is there anything you would like to share with our viewers and listeners before we get off air? Ekinkwenda kusaba Abanyoro abali mu diaspora kwegesa abaana ebyokulya byaitu ebyenzaalwa nkoku nkabagambire twina amaduka tukusaa kubigura mukontinuinge nituba encouraginga nitubaha amani kubagamba ngo ebyokulya byaitu biri birungi aho kabine ekirisa kingi muno. Amazing. Gogo ni akabiri nkusaba kusiima abankolireho ga research, my aunt, my lovely aunt Judith, my cousins abali omuka ba Morini, my dad, but banyambire muno kutunga some of the information. Daddy tubaire short of time. Ebintu bingi muno titubibalizeho mwijagaruka. Titubalizeho nkoko emihogeni bagibohaga abantu nibarubate so many miles kugenda kusoma ebira buli omuntu yarugaga narubata kuruga hoima nagenda kusoma Kampala Kisubi nibababohera nibameraga omuhanda nibalya nibararamu emyaka eyeira abantu bakasoma barubataga nibagenda hara muno so nibaboha muhogo eyo kiibwe. So titubaire na time tuganyire, but maybe next time tuija. Kwongererezaaho maybe tukuplanninga kuhandiikayo. Tubaye tugambye tuta Bwoli Maureen? Tubaige tugambire, ntusiima muno ba viewers baitu abatuningire in nokutwagira, kandi tubaye our aim is to research eno tukozere tutandikire kora, our aim is to kugihandiika so that in future generations people know what we used to eat in the past, nabo batamanyira, kuba abaana asobola kuba amanyira kulya muhogo kyonka tamanye nokwesana rundi ebitakuli. So kirungi kuhandiika, then okateeka even nekisani kyabyo, yeah, so that in future, so that people know. Amazing. Yeah, and also mba nyenda abakuba timbalizege ibara lya fish, the famous fish from Lake Albert. It's called engasa. Engasa, the Eh, kyonka popular fish. Tingimanyire mu English it's called engasa. So nanyo nimalira mba nyenda muno kusiima mukuru wange, my sister, Mrs. Enid Kiza Moti. Thank you so much for the support you've given me to research on this, and also muto wange, my cousin Sylvia Boki, n'abantu ekirego obwo busani bwakaita bahuru. Kyali yebale Eh, bebale muno. Muno nsiima. Mwebale muno Abanyoro n'Abanyoro kati kuba hamu naitwe today. Nko mbagambire, I will be revealing some secrets from these amazing two ladies in the studio today. Amoti Jole ali hanu naitwe, niwe she is one of the major persons who have done a great job in Bunyoro, in Bunyoro Kitara Development Association, and now we are calling her a lord elder, elder person obwakubaza titugarukamu. She's one of our ladies who are going to be our lord in the community, and so we are very grateful to honor us, and we are very privileged nyowe kuba hamu nimbaza na lord wa Bunyoro Kitara Association. Webale kutuhosting. Omukaikuru Abwola, although she doesn't want to be called by the name Omukaikuru, niwe omu treasurer waitu. Treasurer Omunyoro bamwetoha? Omukwatisi w'ensawo. Omukwati. Omukeeto. Omukeeto waitu wa Bunyoro Kitara Development Association. Esente zaitu azirinzire kurungi for many years, and habwekyo, habwakuba alinzire kurungi, twasobola kuba able to start this amazing program that is hosted by Bunyoro Kitara Development Association here in the UK. Mukyara Maureen Linda niwe akwata ensaho yaitu eyesente, nawekyo muramuroraga omuhanda ogwo mumanye galina sente, mutamuhimba baitu mumuganyire baitu niwe akwata ensawo yaitu. So we are very amazed to have these two lovely ladies, as our advert has been saying. Mwebale muno okutuwa ekitiinisa n'okuha the voice of Bunyoro in the diaspora ekitiinisa kino. Mwaija omu show yaitu hanu, twaba able to host you. Mwebale muno, kandi nk'omutugambiire ebintu bino tutubimazireyo, kangambe tudde tujabwire bujabura. Mali. Kubaye kujabura, eh? Kujabura. So we will come back with more about food and dishes in Bunyoro Kitara, the great kingdom. Our viewers, right, thank you so much for tuning in, and we are going off air as usual. We will be coming back next week at the same time, 7 sharp, with omukuru omutalindwa wa Bunyoro Kitara Development, Bunyoro Kitara Kingdom, mukuru owekitiinisa Isaac Kalembe, na continuing with the series of Kabalega, our great king. Mutyo muno mukale naitwe, mutufollowinge on all our social media. Please know that all our recorded videos are on YouTube and on Bunyoro Kitara website. Please, you can always go back and listen and listen and listen and continue to encourage us and advise us accordingly. Mwebale muno kutuninga ini, Mukama alinde. We wish you a very good week ahead of you. Bye. Bye. Thank you. Tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako, tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako. Tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako. Tsitsi katsitsira karwaire kaboine munywani wako. Akahoimani kegonza karwaire kaboine munywani wako, akamasini nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akakibale nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akabulisa nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akagakubirwa nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Akakagadi nikegonza karwaire kaboine munywani wako. Karwaire kamwine munywani wako. Aboki niwo wange. Karwaire kamwine munywani wako. Gonzanga karoko mwiko. Karwaire kamwine munywani wako. Niwe nyunyusi yomurukyakya. Karwaire kamwine munywani wako. Omusana ogw'eihangwe. Karwaire kamwine munywani wako. Engonze zanukula ezindi. Karwaire kamwine munywani wako. Otwino twera nk'enyange. Karwaire kamwine.